Lenge kungam sa tarini pyogyolo nidong gyada shibji shibge rabne janglan le phenda gyeba tumde dawe tseba gyetang chilo nidong ni saji le daw gube tse chupshi resa mingma nyingi sangyu lerim de kunzi shugu yin tarinki lerim dina pande sigyon choa ki gyagar yu shung shiri leonchen le kong ki sungtung jamgu Alice Johnson choa tang jede shubi kor tang töden le kong ne zamling rangshi nyongo nimor semgam töden ko la kodo bebe kor shiri le kong ne nidong ni saji le parsha lobyon seta gyangbe kor Tenzi gele lagi urisa pyunzoling pyomi shijagi sane gonzingi legur shube goji shugi sangyur shibraka shamlarin besigrona. Kasang chizi chosom resa dawe ngingi chido pyomi dikzuki pande sikyon pemba tsiring choaki yu pyolop zinzo kyab kong zinjo pyomi lopta lakde ka zilengi chugyon le deyon tang de gesa dilir gyagar yu shung shiri leonchen le kong ki sungzhung jamku lamchon goi suiri changsan chotan jede shu du. Nyedu jinda gebe tse chugu nila yang pyomi dikzu shiri le kong ki tungje ziobe guzab shi ne yu pyolop zinzo ki zido nangyu debe lopta ka tu sambota pyolop tsobe kongsu zido zilin shujo tela ya kongshu gyagar yu shung shiri le kong ki sungzhung jamku changsan chotan jede yang shu yubre. Labor du taten pande sikyon choa ki lopta teta la nyu su pepde sanne sato ki nedan gyulun yang nang yubre. Chilo nidong chosom lor gyaga shung ki yu lunchen le kong ne yu pyolop zinzo ki wola yuebe lopta nam pyomi dikzu la zido gyobe kato nama shirsung tabar lopta chechung ngabchu nganga yu pyolop zinzo ne sambota pyolop tsobar rimba sumki to ne zido nangsin gyobate. Chozong kasang resa dawe ngin pande sikyon choa ki gyasa dilir gyagar yu shung ki tim ki lunchen kushab giran riji ju choa tang jete yang shu na yobare. Tengdir dundachik lhaa ki shungde chobe leba dumne taring samingma chitor pande sikyon cho chi shuga daram salar pepjor chung yobare. Lotar chinda gube tse chungin zamling rangshi nyongo nimor sungzi shushin yoba mase chinda gube na rangshi nyongo tang dewe legyu pesyo yobare. Zamling choten lhenzo ki nyentyo na la ya ranglo chunga ne nishu tsagu parki na shuyonto chugen ki gyugin shibate rangshi gyabale chungi yoyo korse yobare. Dilor zamling rangshi nyongo ki nimu di tan tu pyomi tikzu choten lekong ki semgam choten tsembe koti wo shuga dasar tenshi chebe pyo ki soten kaan tu sanne tuzo ki tsongmin nambata shungkong minbe tsoba kaa ki tsongmin namla jushi teto kodo ledimshik be yobata kapter nyamshu nanke yonki ruka suete kodur jangshe tang rimu tiba tapdun soki lamne rangshi nyongo ko la kodo gyachebe tu. Tang nashin gyagal hojo belgop shijaki tsoje menkang tu yang rangshi nyongo ko la ya kodo ben na wache tengdi lerim ka la kyun mitang shibchu shingi nyamshu na tu. Pyomi dikzu choden lekong ne mi gerba tang tsoba ka la talam gyu ne semgam choden ko la kodo kangdu pegyo be pegyu tang wa mase chele memba tang nyam tu rangshi nyongo tang dewe chado tsongdu shi kyang tso yobare tu. Pyomi dikzu shiri lekong ne zirim chungi tsenri loptsen tuyante lo chikring lopsan joken loptu chula chilo nido nisaji le gyakar geyon memba MBBS tang engineering lo tang zejo rikpa nyi ki tsugyu tati ki lobyon nangten ke tukpa lobyon shudo yuri ne dilo jinda chube tse chosom kyangme changyen pyo tukpa gyugidu. Lobyon shuwar gyonye chagen kanda kang yimi diga pyomi dikzu ki shungde tagya pyo ca Asia tang Tibet.net nina sikyu Tene lerim ki tamar tenzi gele la ki urisa pyunzoling pyomi shija ki sane gonzin ki legur shudu. Tenyang sakur ngume chitze gunin urisa pyunzoling ki sane gonzin tupden la tang tsapsar sane gonzin tenzi gele la namnyi wala lenge zido zilen lekwa tupdu. Kapter sane nyamtung tsering pyunzo la ki treba nang du. Taringi sangyu lerim di zam yin diga pyogi ngentin ne gyangsin shuwe lerim ka chasang sham ki tazi do sikyu yobe tedoyon nambazi kongja narona.